Lakhan koi rapho nilip constituency ke parlo koila matia hawara long langsun kimi mate mukak langso langsun along arni wangta kijui ke lang aphan helloving pen ke wangatum dokpi khangjang lapuson kilang mesen langsun along prabjin pen ke mesen atowar la pen ke palang meja aphan prabjin pen sai ke dengpon akenang sot pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan hadagara ratum pen pachini Karbi Anglong arlo pinangan kilang misen alangsun dupik khangjan lapuson adi malong Karbi Anglong Autonomous Council pen sai ki dengpon pen midu kilong tami dulu lason thak thaksi Karbi Anglong arlo atok ano ritarlik dam pulote kilang misen alangsun dupik khangjang lang lason si koila matia habar isi mukak langso alangsun thekpon long labang so alangsun along kai keta kijui kelang aphan munit chimir me pinason sido Lasi Prabjin pen labang soalang sunalong kipalang meji aphan pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council tourism hin pen side eng ponra KAAC apurualong midu nangkam dunji Hadak arong osor pen mate dhuniram intierong riso nimso terang amai pen anutin chirungsi towar ke pan la pen alir acham ki piji aphan sideng bonlo bonta ki dugara raise jok jakong abedetlo la pen isi ning ke theke labang solang sonaphan Karbi Anglong Autonomous Council hin pen sideng pon vegji pusi ning chupa thepon rinti dhuniram ki riso nimso aterang pen sing kunti dak mukak langsung long itu kam klempon lo masih aduh itu ini cetong ko khang ya masih selama itu dak kacetong tum an sita tum kacung ribang kang tung mangalah lo itu dak langsung banglang mesen sita me dak kido thak je phan dak thang da we la pen tuwar da harong pen dan ke wain phan tan itu andra nu ku thang pen si klem pen si dak an ke bo iben si tung ki wa lasi nona mat ni tum kari banggelan lo harong pendak langsun anang pali rok je phan itu tuwar bang nangji lasi kethek ding tum setame angcerap dum ha kusi chungi Koila mati pen samsoningti Karbi Anglong live